Паян Токиоран ырӑ хыпар ҫитрӗ. Пирӗн ентеш Анжелика Сидорова Япони тӗп хулинче иртекен Олимп вӑййисенче ӑмӑртма пуҫларӗ. Вӑл квалификацире пӗрремӗш хут сиксех 4 метр та 55 сантиметр ҫӳллӗшне парӑнтарчӗ. Финала лекнӗ. Тӳресем ҫапла пӗлтерчӗҫ. Тӗп ӑмӑрту вара ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче иртет. Шупашкарти Олимп стадионра ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫамрӑксен пиллӗкмӗш ҫуллахи спартакиадин финалӗ иртрӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва 45 регионти пилӗкҫӗре яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Ҫулсеренех пин-пин спортсмена пухакан спартакиадӑна «Спорт пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗпе тата «Демография» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ирттереҫҫӗ. Хальхинче унта 20 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Виҫӗ кун вӗсем ҫуран чупса, хӑвӑрт утса, ҫӳллӗшне тӑршшӗне сиксе, йӗтре тӗртсе вӑй виҫрӗҫ. Медальсен 40 пуххине ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен чысне тупӑшура 20 ҫӑмӑл атлет хӳтӗлерӗ. Кӑтартусем япӑх мар. Виктория Максимова 200 метр чупса ылтӑн медале тивӗҫрӗ. 100 метр дистанцире вӑл пьедесталӑн иккӗмӗш картлашки ҫине хӑпарчӗ.